Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingya koumor maa boinaindor namoré foñsa féler kissú kissú hosora maincór zíain de. Hosora hosora maincór zíain kissú kissú inoré tuáñra identity check goró inor. Inor hándanoré check goró, check goillé mottor tuáñra lof faiba. Ar dase hínor maa baforé check goró, tuáñra check goillé mottor lof faiba. Hínor neká sóiyi no de kissú maincór fuain hoó de Arkanor zobinor mazé endilla gorí neká goijjé de. Íte tá aijjé de neká goijjé, ítara tá aijjé de neká goijjé, mogor neká sóiyi no, Kuranor de hádis mozin endilla kissú manúic Arkanor zobinor mazé cótkara 5% tuáñra lof faiba. Endilla asé, ar kissú neká adda no goró de, endilla zanar mazé ói giyé goi de, ar zonor fiçoré fua zío de ar zonor nam ói giyé de, ar zonor. Íte nize hoói no fare, héndilla kissú fuain, héndilla kissú fuain asé. Hotá buijjó né? Te héndilla kissú fuain iín ehón dhoóñr óiyer de asé, social mediar mazé aiyér de asé, netor mazé ai. Nasi nasiyóre héndilla de asé, gar jisimoré dahái daháiyóre, Rohingya koumor pecan diyóre, sinno diyóre, ba de asé, ete kisímor ham ókkol hodún gorér. Iínor zoriya Rohingya koumor maa boinaindor zikká zaikká izzot ókkol foñsi zargói. Añárar báinde Rohingya koumor fuainde zaga ba zagar mazé zaga ba zagar maiyafuain ókkol biya cádi goijjé. Te tará ekkán gorí bec kom óile mottor tará de asé beggúne de asé tulana maitto de. Arkanor maiyafuain de asé bicí gom de yían. Arkanor maiyafuain de asé bicí endilla de yían. Mogor gom ziín asé, iín ódde de borabor thík asé. Endilla endilla kissú maincór maiyafuaindor zoriya fura Arkanor maa boinaindor nam de asé foñsi zargói. Endilla endilla kissú hosora hosora maincór zíain, hosora hosora maiyafuain íba de asé zonom hondilla óiye de yían óiba hoói no fare. Te iín ehón beca beci dahá zar, bazi ókkol ze zeddúr fare durot iín zodi no rukón óne, Rohingya koumor maa de asé, Rohingya koumor maa boinaindor izzot de asé duniyar kuna kuna de asé foñsibó. Iín endilla koum de tolla buliyóre duniya yíanor kulor mazé iínolla honókkan zaga nái de. Endilla kissú hotá maincé yíaye hoódde asé. Buzón né, zibá eggúa añáráre rahámot gorá foijjonto nozor accíl, nozor íba maincóttu uçí zargói oinno oinno zagar maincóttu. Yáto musolman mulluk hoó, yáto Buddhist mulluk hoó. Hotá buijjó né? Ze honó mullukottu añárárottú zibá eggúa rahámot asé, rahámot íba uçí zargói kissú kissú koumor maiyafuain morotfuaindor hárkotor zoriya. Hotá no buzó? Añáráttu duniya yíanor mazé añáráttu zobin asé né? Tíyaibolla ek kuc miçi añáráttu asé né? Añáráttu solon hondilla asé? Uggúa mozlumottú mozlum hondilla gorí sola foribó. Uggúa mojbur maincóttu hondilla gorí táa foribó. Hotá no buzó diya? Te añára mojbur dóilla gorí soli no zanir, añára mozlum dóilla gorí soli no zanir, añáráttu mozlumor cókkol no uçér. Íin zodi onoráttu taite mone hoódde óile, Bangladecór zominor refugee kemor mazé, tar Palestinor tole, hon hon harhána ókkol soledde, hondilla hondilla harhána mamulat ókkol soledde, tuáñra soó ziín Bangladecór asóli bacinda ói baade, Bangladecór zominor asóli bacinda ói, ítarattú hár etobare táki baade tará gorí no farer híin Rohingya koume Bangladecór zominor mazé refugee kemor mazé gorér. Maiyafuain, morotfuain, kissú kissú hosora maincór zonom, hosora maincór fuain, iínoré tuáñra faile somazottú bair goró. Iínoré tuáñra faile Rohingya koumor namottú mithai félo. Iínoré tuáñra zeddúr mazé foó, eddúr mazé Rohingya koumor namottú, iínoré namottú háthai félo. Iínor zoriya Rohingya koumor zikká zaikká hók óite loi, córom, izzot óite loi, agaguralla luksán ór. Acá gorí buzí faijjó báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.